Ah, good morning o, good morning. My lovely wife, na here you dey? Na here I dey. How are you? I dey. You dey do things wey dey shock me this time around. As I come back yesterday night o, I say make I go for toilet go urinate. As I enter toilet, open am, everywhere come cold. Hell! As I dey urinate, everywhere come cold. I say, ah! AC wey my wife suppose put for our room, na I carry go put for toilet. Who give you that advice sef? Hey! Osas! Osas don go urinate for fridge again. Osas! Eh? You don go urinate for fridge? Osas, you go urinate for fridge? You dey go now, dey go. Where you meet this man from? Hey!